bia wä bia bi pɛy ni ɛ laŋ ken ɛ. Ri ciɛ la wändin yɛn diaal. Kuɛ ci lɛ la kumɛ. Ri ciaŋ ɛ ku proof ɛ ɣöö cia ku nyuɔth ɣöö puc ɣöö ruac la lat ɣöö thuɔ̱k. Ɛ ɣöö duundun ɛ mi̱eth lɔɔr ɛ ban. Cä wee ci cuɛt bi lat inin. Ram mi yɔt ɛ telephone. Malual. Yɔt ɛ telephone ɛ yɔt kɛ kä telephone du. Malual Rial. Malual dit ɛ yɔt ɛ kɛ. Dum mi ŋäc ruac ɛ lat kɔn ɛ cieŋ ɛ dan ɛ jiɛn kä Makal mëë ci wä. Mëë jiö ni ɛ ji̱n ni ɛ mɔ ji̱l yɛn kɛɛl yɛn ɛ ma bo̱r tämɛ ciɛ mi̱eth. Kiri jiö ni dan ŋä Makal mëë ruac yɛn ji̱n yɛn ɛ ɣän kɛ lo̱o̱ Gɛrkal. Kɛn tɛl ɛmɔ ken kɔn ruacni. Kiri jiö ni ɛ ma bo̱r yi ruacdɛ päl. Tɛ ja̱a̱n mi yiar ɛ connect ni kä Makal ɛ jɛn ɛ la wek ɛ ji̱ kä ŋa̱t ɛ. Kiri ɛ la rɔ̱ni. Ɛ ji̱n di ɣä bi yɔr kä walɛ ɛ Galuk i̱ kuak ji̱ yɔr kä mi la ruac yi kui̱ Laŋken i̱ Laŋken i̱ ca kä ji̱n kui̱ yɛ wee cikɛ yɛn ji̱ kumä. Ni mɛ ta̱a̱ kɛl yɛn ma bo̱r ta̱a̱ kɛl kɛ wen nɛ i̱ kɛ yɛn i̱ kɛ i̱ tɛkɛ kumä tɛkɛ kɛl. Kiri ɛ la rɔ̱ni. Ciɛ wä ni nɛ cɛ kulɛ jɔɔy wä mi la lar kɛ cɔr mi bo̱o̱th cɔr bi kɛn diaal pɛn kɔkä. Ɣän la lat i̱ ji̱n i̱ ciaŋ ciɛ buar wä kui̱ yɛn gɔ̱a̱r. Kɛ wä ciɛ duerun. Lakin in te mi la kuɛny wä kɔ tɛny ni ɛ wä kui̱ gɔ̱r dhaatu gula riɛk ɛ lia̱a̱n di̱i̱t. Kɛ wä bi raan ɛ pär wee wä mëë cɛ lat pan tɛɛkä record. Ciaŋ kɛ nyiɛ wä record i̱ leŋu. Ɛ kɛn gaat Nyalem da̱ŋ rɛw. Gaat Nyalem dee ro̱diɛn pey. Ɛ kɛn gaat Nyalem mi la wa wec ciɛ Nyalem mëë ci tuur a lɔw. Mëë kɛ kɔn gaat tiɛni. Mëë ci gaat kɔn a lo̱o̱ wä duŋ jiäŋä. Ŋuäni wä bi na dɔɔr bi na te dɔɔr cu gaat kɔn diaal cu kɛ thuk thaar yiër mëëdan. Cu kulɛ wä kä niɛm a bo̱o̱r ɛmɛ. La wa tɔ̱ mi yual kum ci Nyalem. Kuɔlu kɔn ja̱ŋ. Mëë cual kɛ kum mëë te thaar yiër kum ci Nyalem. Ciɛ wä te ni ɛn Gabal thi̱n rɔ rɔ̱diɛn. Cia yɛ wä pär wee kɛ mi̱eth. Mi la duer kä ruaadɛ wä yɛn. Ala yɛn pa̱nykun. Yes, dak gɔ̱rä kua wi̱dun lɛ riet ja̱ŋ. Kä kɔn lɛn i̱ a lar ɣöö kɔn cakɔ yɛ dee bɛl kɛ ɣöö kui̱ yɛn gɔ̱a̱r. Kuɔ ciɛ duerun a ɣöö teni kɔn dɔɔrni. But ɛn tämɛ jɛn cia proof kä kɔ ɣöö jɛn cia riɛw. Kuɛ a duŋ mi ŋäc yɛn gɔ̱a̱r a kuɛ a ti kɔn ca kulɛ go̱o̱r a kɛn ja̱a̱ŋ kɔmɛ ni kiɛn ni kä Barkɛ Dhɛl ni kä Rumbek ni wi̱ni mi cia kɛ nɛn dualkɛ ni yɛ. Kä aŋa biɛ la̱r yɛ mɔ. Mi cia kɔmɛ ni including a Bol Anuɔr that. Mëë pay ben yɛ wanɛ mɛ kui̱lɛ bä ba̱ny ɣöö bia lip bia rɔ̱dun lɔ ni rɛy lɔkä. Duŋ mi cia mi cɛ gɔ̱r nɛn kɛ ɣöö thil yɛ a ɣöö psychology yɛ lo̱ŋ kui̱ yɛn ɛ yes. A ɣöö min tɛ̈rkɛ mi tekɛ long term. Lar ja̱ŋni ɣöö nuäär cɛ bi ruëëc rɛy kä Junub. Riet ëë ca lar ɛ kɛn ɣöö bi nɛ ruëëc kɛ 100 years. Ɛ ɣöö bikɛ ruëëc kɛ 100 years ba la̱t i̱di thil mi ŋäc yɛn ɛ thi̱n. Kuɛ buɔrɛ kɔn kuɛ̈k lɛ mi nɛn. Ti kɔn kuɛ lɛ, ti kɔn kuɛ lɛ bi la̱t i̱ dhɔl. Ɛ kɛn dhɔl kɔn nɛy ti kɔn ɛ kɛn la future dhɔaranä. Te mi ciakä yoc jakä ɣöö ba rɔ ni for life. Mi nan deri yɛ la dhɔrun rɛy dhɔrun. Deri yɛ la rɛy dhɔrun mi nan ciɛ lät. Ciɛ wä thil, ciɛ wä nɛndun pek ɛ ciek. Ciɛ run ciɛ nɛn. Ci ji̱n kɛ dhɔl yɛn ɛ gar kɛ tul ciɛ. Kɛ ma lualɛ mɛ kɛnɛ ti mɛ cɔl rɔɔdɛ tɛlɛ. Mɛ kua dhɔr dee, kua dhɔr kua lɛ dee walɛ. Especially ci kɛ ji̱n yɛn nɛ Gat Adhɔl. Ti yɛn kuɛ dhɔr kuɛ lɛ bi dee walɛ. La kɔn ruac ni ciaŋ. Mëë tekɛ yɛ dɔɔr nɛ duŋ jäŋä. Inɛ nɛ Riek Machar cɛ ko̱r jäŋä cɛ thɔl. Kä cia rɔ̱dun kulɛ wä nyɔɔt tään kuɛ ko̱r jäŋä kuɛ lɛ bi tɛr. Kenɛ ŋuäni Riek Machar in tämɛ. Kɛ Riek Machar kenɛ laŋ ken waŋ. Riek Machar min la̱t kɛ dhɔl ti kɔn rɛy dhuaar. Ciɛ nyamɛ cieŋ ni ɛ kɔn ciɛ mat cuɔ kɔn kärɔɔdan. Cuɔ nyal ka piny ɛ wun dam bäkɛl. Tɔr ciɛ duni ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ. Ɣän kuɛl ɛ li̱m. Ruac la lat ɛ ciɛ kac. Laŋkiɛn ciɛ bä te thi̱n. No. Laŋkiɛn puɔ̱nyni ciɛ bä te thi̱n. Ma nyäl kuec cɛ te thi̱n kɛ päth da̱a̱n di̱t ni. Mëë cia ben kɛ ja̱ŋ cia te päth cia te thi̱n kɛ gua̱a̱m in di. Ciɛ wä nuɔ̱ri cɛ bi raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Kɔn a kɛ luŋni bä lo̱k nɛy kärɔa kɛ buɔr kɔn bä yɛn ɛ kɔ. Kɛnɛ ɣöö ŋa̱a̱di kualɛ dap in tämɛ kualɛ ba̱nyni kä ɣöö ba rɔ lɔ nä. Gua̱nan cia jiɛɛn ba rɔ lɔ nä. Ba rɔ lɔ lo̱. Bi dhɔr bɛ lɔ da̱k kɛ ciötdun. Kä gua̱a̱mɔ cia juɔr already. Duŋ mi ŋäc yɛn buar. Diɛ video ni kɔn ciaŋ dee lɛl. Duŋ mi ŋäc yɛn buar duŋ mëëdan. Te ci yɛn ŋäc yɛn a gɔaa. Marɛ ku yieen ala pac yɛn last year. Tɛkɛ rin mi bumbum yɛ ba̱ny dhɔran nan mëëdan. Mi ci män diaal, män ciɛ puɔl diaal, män ciɛ lo̱ŋ ro̱l nan kɛɛliw. Kɛ gua̱n an la nɛy diaal a wä duɔl thi̱n kɛ ŋu. Ciɛ di̱t ɛmɔ. Tɛkɛ mi cɛ ba̱ny dhɔran nan mi dee ran la cär kɛ jɛ for life. Mi ci män diaal rɔ dol bɛ ku kiɛt kɛ dit kɛ jɛn ram la ku dit ku compose. Bɛ wee Nyaŋuŋu ba gan thi̱n män diaal kui̱run. Nyaŋuŋu kui̱run. Nyaŋuŋu kui̱run. Nyaŋuŋu kui̱run kɛn män bɛ tuk ni kä män kɔ kɔn ciɛ rɛt. A wä kä män ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ca ŋi̱i̱ni jɛ ɣän rɛy dhuaar kɛɛliw la cuarɛ ɣöö gat kui̱run. Mi ɛ diet mi ŋäc rɛy dhuaar an nan. Di̱t diaal tëë ŋäckɛ ɛ jɛn ciötdä nɔ kɛ mëë gɔaa cɛ ba̱ny dhɔr. Kuäär jɛn i̱ ji̱n ŋäcni run. Ɣän mɛ cä bä gɔ̱a̱r duel kɔr kɛ philosophy cä kul ŋäc ɣöö gulɛ ben ŋä maar nɔmɔ. Kuäär jɛn i̱ run ŋäcni ɛ. Cuɛ na kulɛ ciɛr. Kuäär biɛ kulɛ wä ŋa̱c biɛ kulɛ wä guiy la ji̱n. Bi psychology bi ca̱ru biɛ kulɛ wä la thi̱n la ji̱n. Ba di̱t ba ki̱n rɛy dhuaar nan kɛɛliw kä ma juɔk nan kɛɛliw. A wä nɔmɔ weni kä diɛŋni weni kä weni wi̱cdɛ. Cuɛ wä ni ro̱l ciɛ da̱k thil ram kui̱c jɛ nɔmɔ. Ba ki̱t Nyaŋuŋu kui̱run. Nyaŋuŋu kui̱run. Ma bo̱o̱t ɛ run mi ŋäc yi̱n tämɛ. Gat kɛ to̱l ciɛ ni ɛ ɣöö wec nan cɛ i̱ dap gaat ɛ ɣöö gaat ɛ kɔn dee tëkdiɛn lɔ la run ɛ tämɛ tɛ run mi ŋäc yi̱n. Kɔn ma luaar yal kuak ɛ päl dhɔl kɔn tëë inɛnɛ i̱ cä gaat kä naŋ kä Nairobi thil mi cam gaat kä jɛ ɛ jɛn dee wec guut i̱ yɛ bi näk ëë. Kä gaat mi naŋ kä Nairobi mɔ ciɛ ɣöö i̱ ca na juɔc i̱ ja̱ŋ inɛ. Kuël guiy bɛ kɛ ɣöö ji̱n kui̱ run ji̱n diaal kui̱ yɛ run. Ca gatkun ya juɔc dɔɔr ɛ ja̱a̱ŋ ya gatkun ya juɔc dɔɔr cia hatred. Ɛn dee yɛn ɛ kulɛ lel ja̱a̱ŋ. Ɛ la jiëë luaac ɛn dee yɛn ɛ kulɛ lel ja̱a̱ŋ. Cia kulɛ bi nyɔɔk ri̱t kuɛ na kuɛ dhɔr ɛ ca ji̱k ɛ juɔc dɔɔr ɛ ja̱a̱ŋ kuɛ lɛ bi waŋ. Ciɛ ram kui̱ run nɔmɔ. Ciɛ ram thil ca̱r nɔmɔ. Kuɔ ciɛ ji̱n mëë yuɔr ɣä kä pan. Ciɛ first time. Ciɛ ɣöö ya gat bi juɔc kä Nairobi ja̱a̱ŋ. Ram mi juɔc gaatku kä Nairobi mɛ kulɛ wee bi gaatku wä rɔm kä Nairobi kɛ ɣöö bi rɔɔdu kɔk ja̱a̱ŋ. Ci kɛn the same ja̱a̱ŋ. Gaatku ya juɔc dɔɔr ja̱a̱ŋ. Na gaatku cu yɛ kä kɛmni. Ci wut wä nyɔɔl luc cieŋ ëë kua gaat kua kɛ lɛ juɔc thi̱n. Ci rɔɔd ci thar wulɛ nyɔɔl ri̱t in ja̱a̱ŋ. Tëë kɔn ëë kua gaatku lɛ juɔc dɔɔr. And now ci kun cieŋ kuël ɛnä ba i̱ ka̱m yio̱w da̱a̱ rɛw. Bikɛ jɛ kä gaatku. The same people ëë juɔc kɛ gaatku dɔɔr cieŋ. Dumi yɛn nɛy ti ŋäc yɛn ŋɔak ciaŋ dee car tɔr. Mi kayɛ kuala lat ɔ leŋ. Bidio ni ku lo̱n wä dee kɛ play dee guiy na ɣän. Guiy ni gat iduŋ ti̱i̱t inan mi käm mac. Gat iduŋ ti̱i̱t inan. Ruac ɛ ma ci wen kä lan. Gat mi duŋ ti̱i̱t. Cäŋ ni run wäl kɛn ɛ cop ɛ kɛn dee ni kun. Ruac kua̱l a lat ɛ wä kuɛl a wä nööŋ ni gaat rɛɛtni. Gat inan dɔ̱ŋ ci gua̱n te thi̱n. Jɛn ku la ni kacdä. Jɛn ku la ni. Duŋ mi kɛ yɛn nɛy ti ŋäc yɛn ŋɔak. Mi thil i̱ wä rɛw ɛ ti. Kui̱ go̱rä. Kɛnɛ wä cia mi̱th cia la nhiam. Cia dee puɔ̱c. Kua wi̱cdu lɛ riet i̱ ja̱ŋ ni ŋäc kɛ gɔ̱a̱r cɔl yɛn ŋäc diktöri mäni ja̱ŋ mi kuali. Cäŋɛ ja̱ŋ mi cia nɛn kualɛ ni. Kuɛ ci wä kä kuɛ ɛn tämɛ youth South Sudan ɛ kɛn kualɛ wä kuali ɛ kɛn kualɛ wä kuali degree ni kä ŋätdɛ. Bi raar mi wä bɛ rɔɔdɛ ciöt ɔ gɔ̱a̱r piny kä Uganda. Ba moc degree biɛ bi cɔl diktöör. Jɛ ram ɛ pac yɛn jal kɛl pan ɛ dhɔl dhɔl nyiɛ wanɛ mɛ. La dee ni. Biɛ bi cɔl diktöör wi̱i̱ rɔɔd guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Muɔ̱ɔ̱c nɛ buɔr. Ni ɛn ɔ ma bo̱o̱th dhɔl dee ro̱o̱r ma thi̱n. Gar diaal tekä United States mëë ciɛ lar wä bi Riek Machar i̱ biɛ ga̱a̱. Kä ɣän i̱ bä ŋuɔ̱t kɛɛl kɛ Nuääri. La ram kɛl a jäni yikä kä 1000 dollar. 500 dollar every day. Ŋu muɔ̱ɔ̱c nɛy buar kɛ jɛ mɔ. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö mi wiaa ciɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö patot ɛ ɣöö nak jɛ ma bo̱r. Ma ruɔ ma lual. Ni ji̱n ma bo̱r ŋäc yɛ. Cieŋ kɛ cɛ wä. Mëë wɛɛ kɛ ni mäc tëë wëë naŋ. Ala dɛy tëë wëë naŋ. Ca ka̱m thok do̱ŋ da̱a̱ rɛw. Cuɛ kɛ wä naŋ guɔ ti lo̱k gat ka̱n thi̱n. Ni ji̱n ŋäc yɛ. Ŋäc yɛ ja̱ŋ ɛ moc ɛ dɛy ni. Kä ti kä Jubɛ. Kä bia rɔ̱dun moc ɛ kac jiäk yɛn kɛɛl. Ja̱ŋ ɛ moc ma luaar yal kɛ mäc ka min kɛ dɛy kɛ thok do̱ŋ da̱a̱ rɛw. Ɛ bɛ kɛ no̱ŋ lo̱k gat ka̱n thaar yiër. Ŋäc yɛ wä ŋa. Ŋuɔ̱n ɣän ŋa̱c jɛ kuɔ̱m ma lual yɛ la̱rä. Mëë la jiɛn ɛ ma lual kä Makal ciɛ raandu. Ŋäcnɛ yɛ te diaal tɔ kä bia ka̱cni bɛ ka̱c i̱ tɛkɛ kumɛ kuɛ̈lɛ guiy bɛ muɔ̱ɔ̱c nɛy buaar kä Laŋkiɛn ŋot yɛn mi la wee. SPLA wä yɛ, SPLA ni wä cɔl SPLA bɛ thil mi ŋäc yɛn thi̱n. SPLA wä yɛ, SPLA wä yɛ kɛ Lampar ca päl ɛ ja̱a̱ŋ SPLA wä yɛ. Ŋot yɛn thi̱n kɛ ɣöö kui̱ yɛn ŋɔak. Cɛ duɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ la party ni ɛ ɣöö party bä ciaŋ ni. Ni ɛ ɣöö wee mi cualɛ SPLM cɛ duɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ la party ciaŋ ni. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc yɛn ɛ ciaŋ ni ŋot kɛ mi la kiɛn ɛ. Täämɛ ba Nuääri diaal ba kuɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ duŋdun. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö Nuääri diaal kuɛth ŋɔak cɛ ri yɛ. Ciɛ buar. Ba cu ŋa̱cni ɣöö jɛn ta̱a̱ Nuääri nɔmɔ. I̱ Nuääri dɔ̱ŋ kuëë ŋɔak ciɛ yɛ. SPLA nɛmɛ, SPLA mi ya pälɛ ja̱a̱ŋ ni wal. Ni ɛ ɣöö ɛn dee South Sudan i̱ ca cɔl i̱ di ja̱a̱ŋ kui̱ yɛn yɛn jɛ kuɛ ciöt ɛ ya cɔl i̱ jɛ ciöt kɛ ciöt thok kɛ ciöt kawa̱a̱cni. Dɔ̱ŋ cia dee luäŋ ɛ pär nɔn dhaatu. Ci wi̱cdun wä ko̱r kä ɣöö SPLA, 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 SPLA. Ni ɛ meaning kä ɣöö SPLM ɛ ɣöö lɛ ŋu cia yɛ ŋäcni. Muɔ̱c nɛy buɔr. Ɔ kuɛ liŋ ni gɔaa. Ciɛ yɛn gaar kɔ kä Nyirɔl. Ma bo̱r cia wur mi di̱i̱t cieŋ. Yɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ tɛth kɛ cieŋ ɛ dan ɛ ci woc yɛn ɛ yɛn ɛ gat wec duel. Ma bo̱r mi la kuŋ wa kuc ɛ mi la kuŋ wa kuc remember. Tëëkɛ riet mi ci la röni. Ci ŋä jiɔp bi na luk. Kuɛ jɛn ciö la cɔl ɣä. Kɛ rɛ mɛ cɔl Galuk. Kä jɛ la cɔl ɣä dhɔl diaal kɔn ko̱ la cɔl ɣä nɔk kɛ jɛ. Ci ŋä jiɔk kuël. Ci ŋä jiɔk kuël cɛ tɛth kä Laŋken. Ci ŋä jiɔk bi na luk. Ci ŋä jiɔk kuël. Kuël yɛ tɛth kä Laŋken. Yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Laŋken ŋäc yɛn kuël ɛn. Kuël ɛ la te kui̱ rɛɛ kui̱ di̱t yɛn mɛnɛ ci mɔ kui̱ te duel wal thi̱n. Ci ŋä jiɔk kuël ɛmɛ. Mɛ cɛ tɛthɛ. Kuël ɛmɛ tɛth riɛk. Ma bo̱r duŋ mi la raan a cär. Ɛ bi raan lɛ ca̱r ɛ bi raan kulɛ loc kä tëë cɛ lat. Deri ɛ ŋa̱c ɣöö kuël ɛmɛ. Ciɛ bi dir gaat jiäkä thi̱n. Ɛ ji̱n nɛy lär jɛ ɣäni. Kä ni ji̱n ɛ ci jiɛn panɛ jɛ. Kɛn mäcdi kua gal ɛ bä näk ɛ kä ti. Kɛn dɛydi kua gal ɛ bä näk ɛ kä ti. Kua mäc cikɛ mäckun. Ci dee jiɛn kä Laŋken. Ci dee jiɛn kä Waat. Ɛ bi kulɛ wä bi wä li̱em bi gaat bi kɛ wä nööŋ dɛy. Kä ŋi̱i̱c ruac yɛ dan ɛ ci la̱rä. Ɛ ji̱n nɛy lär jɛ ɣäni. Kuɔ cieŋ ɛ dan ɛ ci Riek Machar gaak. Ciɛ mi la gaak jɛ ɣän Galuk. Ruac yɛ ci kɔn ɛ lat mëëdan. Ɛmɛn ɣän mɛ ta̱a̱mɛ. Riek Machar bä gaak bä jiɔ mi tɛɛ mi jɛ dui̱r. Ci mi la ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ ɣöö bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ bɛ jiääk tɛkɛ te thi̱n kɛ ɣöö cɛ leadership dɔ cɛ pel. Ci dee wä luny jɔw. Ɛ ɣän ni kɛ ɣöö ci Riek Machar pel. Ɛ ɣän ni nuɔ̱ɔ̱ri bä ku bɛ nä. No. I cannot do that. Kä ji̱ ruac ci kɔn lat ni. Mëë kuac yɛ lɛ support yɛn gaat diaal ɛ tɔ̱. Mëë kuac yɛ lɛ support kɛ kä run diaal ɛ ti. Cä rɔɔdä moc kɛ movement palä jɛ kɛ kui̱dun. Ɣän ni kɛ yɛn ji̱ ciem. Ɣän ni di̱t ni wei. Luaŋä rɔɔdä ɣän Galuk ɛnan ɛn dhɔran ɛnan kä Laŋken dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n dee kui̱ kɛl dee wä naŋ. Ciem ɛ naŋ yɛn kui̱ kɛl. Dee ni rɔ yo̱o̱ nä thi̱n ɛŋu bia banɛ ji̱ thi̱n ɛnɔmɔ. Ŋuɔ̱n ɣän ta̱kɛ ideology. Ŋuɔ̱n ɣän mi cä na jiɔn nan rɔ i̱ kɛ ɣöö a Upper Nile mi canɛ käp kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal nuɔ̱ɔ̱r dee lɔ tek run ɛnɔmɔ a ideology. Ŋuɔ̱n ɣän ɛ ɣöö mi cä wä dhɔran nan ɛ ci gat i̱ cop kɛ dhieec ɛ cikɛ li̱w kɛ cuɛn Galuk. Nɔmɔ dee lɔ jiëë run. Kuɛ ciɛ mi̱eth dee wä näk gaat ɔ. Dee gat wä näk kɛ future yɛn. Kuɛ jiökɛ mi ti̱i̱ kɛ gatdä Ala Nil el Kubra mi cia käp yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r dee tek. Nuɔ̱ɔ̱r dee luɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Muɔ̱ɔ̱n ni jɛn ɛnɔmɔ. Dhin wee ɣän ma luaar yal ci gakɛ cakɛ juɔc dɔɔr jiaŋ. Rɛy dhuaar kä Nyirol County cakɛ juɔc ja̱a̱ŋ kakɛ Nairobi thilɛ mi camkɛ. Ɣän bä wä kä ja̱a̱ŋ bä kɛ wä nyɔɔl li̱em kɛ wä ci gak ni a juɔc dɔɔr ɣän bä kɛ wä moc kɛ mi camkɛ. Mi ri kɛ pa̱a̱r kɛ tɔ̱rɔ. Ji̱ ram mi la cär. Gat ku yakɛ juɔc dɔɔr ja̱a̱ŋ. Kukɛ lɛ cuc ɣä kɛmni. Now ci taru ben nyɔk kɛ wel i̱ gat kä cuc kɛ dɔɔr. Bä loc kä ja̱ŋ ɛ kukɛ lɛ juɔc dɔɔr. Kɛ ɣöö bɛ ŋɔ̱ moc kɛ yio̱w da̱a̱r rɛw. Dɔ̱ŋ bi gat kä bikɛ wä tek kɛ kɛ. Mi riɛc car ɛnɔm. Kuɛ jɛn ɛ näk yɛn akɛ jɛ tɛt dɔ̱diɛn. Tɛkɛ kum mi go̱o̱r yɛn ɛ kä Laŋken. Tɛkɛ kumɛ. Duŋ mi kɛ yɛn nɛy ti ŋäc ŋɔak laŋ ken an yia dee dee. A wee bi wä tekɛ South Sudan ɛ walɛ. Laŋ ken nan te tin bäth thi̱n. Ci mɔ duŋ Ga̱a̱c Tut. Ci mɔ duŋ Ruɔ̱t Wi̱i̱ Luɔ̱ɔ̱r. Ci mɔ duŋ ŋa. Dit wä all the way to Mundem. Mi thil wee ci mi̱eth cɛ lɔcdun bath. Dee yɛn kac bi kac tɛkɛ laŋ ken mi käp yɛn ɛ kuay lɔ jiö ja̱a̱ŋ wiaa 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 na rɔɔdun wiaa yɔɔ cia rɔɔdkun bi ja̱a̱ŋ ɛ wä thil bi den ɛ wä barkɛ dhɛl. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn gɔ̱a̱r cia ŋäc ɣöö ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ wun laar ɛmɔ. Cia ŋäc ɣöö ja̱ŋ tɛɛdi. Ji̱n mi luaar rial ɛ ɣöö ci ji̱n raan kumɛ. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ? Cäŋ mɛ yuɔr ɣöö kä wi̱i̱ yɛ dee talpon kam nhial. Dee rɔ bi yuɔr ɣöö walɛ. Ji̱n mi luaar rial ci ɣä kui̱ ŋuak. Ram ɛ pay do̱ri jɛn wanɛ mɛ. Ram ɛ pay do̱ri jɛn wanɛ mɛ kä Khartoum ɛ ŋa̱c ciɛ ji̱ni. Ji̱ni ji̱n kɔn tɛt. Ci jiɛn kɔn tɛt ci wä kɔɔr ŋa, ci wä kɔɔr ŋa, ci wä kɔɔr ŋa. Guiyɛ jɛn ji̱n dee ŋä bi yɔr kɛ cɔr nɛ. I̱ kɛ wee ci laŋken i̱ gaat i̱ ci gaatkun gaat dhɔaarun ci wä kä laŋken te mɛ ca laŋken wä dee guiyɛ ruac ma dee ɛn kɛ luk dee li̱w. Mëë ni gar kɔn rɔɔdiɛn kɛ jɛ rɛy lɔɔkä. Te nɛy thi̱n ni kɔn a gɛ lumi. Ma lual yɛn gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan la yɔ̱a̱r kɛ ɣä kɛ ɣän kɛ luk. Mi ram ŋäc nyin dhɔaaran. Gari nɛmɛ derɛ kulɛ cier mëë ca derɛ kulɛ cier ni ɛn di̱t la kɛt kɛ. I̱ ciɛ nyar kuay ti kui̱ kɛ lia̱a̱. I̱ ca wä ku puɔ̱th thiaw i̱ gaat näärä bia dhil riaw bia riaw. Ka duɔ̱ɔ̱r derɛ kula jiɛn ɛmɛ. Kɛ nɛy la yɔ̱a̱t kɛ ɣä kään ɔ. Tɔ̱ wä ciɛ nyar kuay ti kuec kɛ lia̱a̱. I̱ ciɛ nyar kuay i̱ ca ɣɔ̱k ku puɔ̱th thiaw. Thiaw mëëdan ni ŋäc yɛn ɛ yɛn nuääri. I̱ tɔ̱ wä ciɛ nyar kuay ti kuec kɛ lia̱a̱. I̱ ca ɣɔ̱k ku puɔ̱th thiaw. I̱ gaat näärä bia dhil riaw bia riaw. Kɛn ila yɔ̱t kɛ ɣä kään ɔ. Ŋa̱cni wä ji̱n mɔ bo̱r. Ŋa̱cni wä ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ. Mi ŋäc yɛn nyin, mi ŋäc yɛn ɛ wä nyin dhɔaaran ŋäc yɛn kɛ. Mi ŋäc yɛn kɛ wä nyin Wundɛŋ ŋäc yɛn kɛ. Ŋa̱cni ɣöö dee yɛn gaat dee yɛn kɛ jiök wuni. Mëë ca la̱r kɔn i̱ cie mandan i̱ cie Nyabiɛl. I̱ wuni la nyuɔ̱ŋ ɣɔ̱k kiɛ ŋa̱n i̱ lar jɛ kiɛ kɛ, I mean, no, ɛn i̱ cikɛ ɛnɛnɛ. Wuni la nyuɔ̱ŋ ɣɔ̱k kä liac cie bo̱o̱th. Ŋa̱cni ɣöö dee yɛn gaat dee yɛn kɛ la̱r lär. Mi tɛɛr ram mi ci lɔcdɛ di̱t kɛ mi̱eth yiëë ma luaar rial yiëë ŋa̱a̱ni dee yɛn ka jiök wuni. Wuni in ti̱ti̱ te thar yɛn kɛ mi bäär. La liɛŋɛ jɛ ri̱n Ŋundɛŋ ɛmɛ. A wee te ɣɔw ciɛ nyar kuay ti kuec kɛ lia̱a̱. I̱ ca ɣɔ̱k ku puɔ̱th thiaw. I̱ gaat näärä bia dhil riaw bia riaw. Wuni nɔmɔ la guɛy tharɛ gɔaa. Cuanɛ la jiɛn i̱ wee banɛ rɔ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cni wee ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ. Ŋa̱cni wee ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. Ŋa̱cni wee dee yɛn kɛ la̱t gaat. Ini thiɛɛr ɣöö bi kula jiɛn raan i̱ bɛ wä lim kä ja̱a̱ŋ. Ɛn bi wä wä kä captain mɔ i̱ kɛ dɔ̱ma̱a̱c. Ɣän bä ay ɣöö bä wä juɔc, bä wä juɔc ay ɣöö miɛni. Ci min ku mëë ku patrol ilɛl. Yɛn ciɛ nyaŋ wu bia wä rum ɛ ciɛ tiaŋ. Yɛn ciɛ nyaŋ wu bia wä rum ɛ ciɛ dumiɛn. Mɛ lar ɛ jɛ nɔ ciɛ wä kɛn thut deli kɔn. Ɛ SPLA. Ɛn i̱ wä kɛn thut duel i̱ kɔn. Bia rum ɛ cieŋ tiaŋ, bia rum ɛ gat, yɛn gat cieŋ a bia rum ɛ gat cieŋ Puɔl, yɛn gat cieŋ a bia rum ɛ gat cieŋ dumiɛn. Ɛ kumɛ. Tɛkɛ kum ŋäc gat cieŋ dumiɛn kɛ gat cieŋ tiaŋ, gat cieŋ Puɔl. Kä mi kuak ɣɔl a la̱r kɛ yɛ. Ci yɛn ɛ dee ni. Thilɛ kum mi ŋäc yɛn ɛ. Ni ɣöö mëë wek kɛ na dɔr yɛ jɔc wek cia kui̱ ɣöö luɔtdɛ lɛ ŋu. Wä na dɔr nɛ kɛ Riek Machar. Riek Machar jiɛn ni na in a wä dɔr i̱ wän. Riek Machar jiɛn ni na ci Gai Tut cɛ wä ni wal. Ci Ruɔ̱n Wi̱i̱ Luɔc ɛ wä ni wal. Dhɔran kɛ dɔ̱ŋ cia nɛy ti kɔ̱kiɛn cia ŋic. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Ai, malec, malec. Talpon mi a wä mɛ, talpon mi la leth kä cɛ ŋɛ da̱ŋ cɛ lɛl ko te wä kɛ jiɔam raar. Ai, dɔ̱ŋ bɛ, ai, talpon mi la mal a leth, tämɛ cɛ wut a gäi in duɔ̱ɔ̱r. Mëëdan, tämɛ yɛn a jakä wee yɛ te talpon in ŋuan yɛn ni. Ta̱a̱ talpon ɛmɛ kɛ ŋa̱cni wee dɔ̱ŋ la mal a leth ni. Cä wee bä talpon mi dɔ̱diɛn bä la kɔk. Cä talpon mi dɔ̱diɛn cä kɔk. Ta̱a̱ kɛ talpon ɛmɛ la mal a leth ni cä ŋa̱cni wee ni nɛy. Na cä tëë talpon ni diɔ̱k. Ni kɛ mi cär kɛ nɛmɛ. So nɛmɛ, I don't know what to do. Thilɛ ŋa̱t kä mi ca wee yɔ̱a̱t kɛ jɛ, and then bɛ rɔɔdɛ cu lɛl. Ɛnɔ. So ɣän dɔ̱ŋ bä ruacdä bä ku päl. Ci leni talapondä. Ruac tɔt cä kulɛ dee lar. Ma bo̱o̱th dhɔl kɔn gaat tiɛni kä yië. Ŋäcnɛ ɣöö dhɔran inan te tin bäär kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛ mëë ni kualɛ lar ɛ jɛn ɛ kual yiɛn ɛ. The purpose ni ba yiɛn kɛ duŋ Nuääri kä kɔn ni ti raari. Diɛ jɛ ba ɣän. I don't know mi dɔ̱ŋ te ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ duŋ Gai Tut that. Wee dee yɛn bɛ pa̱r wee cɔr nɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɛ 2006. Kɛ, I mean, kɛ 2009. Cɛ wä nɛ ni kɛ Khartoum. Cuɔ wä kä Makal. Mëë cu wä Makal. Cɛ na jiö jɛn South Sudan nɛmɛ. Okay. Cä jiɛn kä Khartoum. Cä thur ni Gai Tut. Thur ni Gai Tut. A dɔ̱ŋ tɛn ni ja̱ŋ mi te ɣä ko̱r fulus. Bɛ ŋa̱c ɣöö jɛn Galuk ëë ca yiɛn ɣä ko̱r fulus ni mɛ ruac. Thur ni Gai Tut. Ala ya̱t tɔ̱ ni di̱t kɔn ti la puɔ̱t kɛ wi̱c cäärä. Cä kɛ print out kä Khartoum. Cä kɛ nööŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Mëë yakɛ bi nɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ko̱r fulus. Ɛ ɣän wa rɛy Thɔrbiɛl. Mi la ciakä ŋɔak ci ja̱ŋ cɛ poster ti di̱t ni yɛ kɛ nɛn. Cɛ wä ɣä liŋ wun ti̱ri kɛ nyin ŋa̱a̱n ti̱ri. Cä kɛ jiök kɛ nyin Gai Tut kɛ nyin kä. Ai, ai. Kä bi̱i̱ni. Cä na jiök ɣän bakä America. Ja̱ŋ kɛl yuɔ̱ŋ jiök ni ɛ wanɛ ɣän jiök kɛ bi raar. Cuɛ ti diaal kɔn cuɛ käp. Ni kɛ pany thur ni Gai Tut. Cuɛ käp. Cuɔ kɛ la̱th rɛy Thɔrbiɛl cuɔ ŋä nööŋ. Cuɔ ŋä bi la wä ko̱r fulus nan. Cuɔ ŋä la duel mi te thi̱n wanɛ. Ɛ gua̱a̱th mɔ thaak diɔ̱k. Ɛ thaak diɔ̱k kɛ thiaŋ. Ɣän i̱ wa̱a̱ kä Nyirɔl. Ɛ jɛn ɛ wut i̱ cɔal i̱ Cuɔl Diɛw. Ɛ commissioner Cuɔl Diɛw te Bor tämɛ ti ca rɔ wul ja̱ jam. Ma Bor. Yɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɛ tɛrɛ mɛ ɣöö lɛ ŋu bä la̱r yɛ. Mëë yɛ cop duëël ɛmɔ yuɔk ɛ la thi̱n. Kɛ thaak diɔ̱k. Kɛ thaak ŋuan. Cu ja̱ŋ kɛl wä ben ja̱ŋ da̱rɛ wä actually. Gat mi captain ni. Ja̱ŋ bi jiök ji̱n. Bi̱i̱ni. Cä jiök ba kä America. Ja̱ŋ jiök ji̱n. Mëë wi̱i̱ kä America. Wi̱i̱ kä America kɛ wä bi gua̱a̱ li̱w Gai Tut biɛ wä gɔ̱r, biɛ wä study. Cä jiök ŋu lar nɔmɔ kɛ jɛ. Cä ŋä jiök kä mɛ jäl kɛ thur ni Gai Tut ɔ iŋu. Ɛ laŋ kiɛn ɛ kualɛ käp pan. Thur ɛ Gai Tut mi di̱i̱t inɛ jaathin ɛ tämɛ kä muktäb county. Ɛn ni bi dɔ̱ŋ ya bi naŋ ɛ ja̱a̱ŋni kɛ bendiɛn ɛ wal mey. But what I know ŋa̱cni ɣöö tɛth thi̱n. Män tämɛ ŋot ɛn ni thi̱n ɛ jɛn thur ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Mëë ci jiäŋä ja̱ŋ ɛŋä ti ruac nɛɛni thok Nuäärä. Ja̱ŋä jiök ɛ luk. Jɛn ciötdu. Bi kä America cä jiök. Ɛŋa jiök mëë wi̱i̱ kä America wi̱i̱ kɛ ɣöö bi wä state ni gua̱a̱ li̱w ga̱a̱c tuut thi̱n. Ɛ jiök ŋu la riɛn nɔ kɛ jɛ mɔ. Cɛ ŋä jiök kä ŋu ji̱l kɛ thur ni ga̱a̱c tuut. Cɛ jiök mi ji̱l kɛ thur ni ga̱a̱c tuut. Ɛ ɣöö wec ɛ li̱w kɛ ciötdɛ cɛ ben. Mi ram mi kui̱ kɛ cië mani. Ɛ kui̱ kɛ jɛ cië mani. Ba thur dɛ ba nööŋ. Cɛ jiök kä bɛ te thur ni Garaŋ raar wanɛ mɔ. Ɛ duer. Mɛ guɛy ɣän kɛ luk la ruac yee ram mi ya wut ŋu. I don't give a damn about Dinka. Cä jiök thurä ni. Garaŋ mɛ yakä puɔ̱t wi̱c car wanɛ mɔ ŋu jiäk thi̱n. Ci wä bakä ti̱mi. Ci jɔ̱ŋ wee. Cä jiök kä ŋu thiec ɣän ɔ kɛ jɛ mɔ. Cu jɔ̱ŋ cuɛ puɔ̱ny thɛrɛ cuɛ jiɛn. Ma bo̱r kui̱c yɛn ŋɛn ti̱ri. Ma kuɛ dhɔr alɛ dee walɛ. Ja̱ŋ wiɛ jiɛn. Ni kɛ thaap bä kɛl kɛ wäär. Kɛ thaap bä kɛl, kɛ thaap bä kɛl ɛ ɣɔɔ mi dhɔran. Cu gar da̱ŋ diɔ̱k diɔ̱k kɔ̱kiɛn cu ɣä luny jɔw. Ta̱a̱ duëëlä. Cuɔ̱ŋ bi nyɔk thiec the same thing. Galuk, mëë wi̱i̱ kä America. Wi̱i̱ kä America kɛ ɣöö bi gua̱a̱th ci ga̱a̱c tuut li̱w thi̱n. Biɛ wä gɔ̱r, biɛ wä study. Ɛ jiön ɔ. Kuɔ luɔ̱cni kɛ the same. Cu ja̱ŋ wi̱i̱ jiɛn again. Cukɛ jiɛn. Kɛ thaak bä dek. Ɛn i̱ a duniɛn ku rial kä wä Galuk banä. Cu wur kɛl ɔ ben kä cu ɔ ku cuɔl ɔnɔ. Kɛ thaap bä dek cu wur kɛl ɔ ben ɔ. Ŋä jiɔk Galuk. Mɛ ci lat jiäkä. Ga̱a̱c tuut raan kumɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p wä twist. Ga̱a̱c tuut raan kumɛ. Ji̱n ci dee ja̱l kɛ thur nikɛ. Cä kul jiɔk ɣän raan Nyirɔl. Te mɛ jɛn ku mɛ kuɛ̈ŋ lɔ campaign. Ɣän käm yɛn piny wä wakä Nyirɔl County. Cɛ wä ɛ jɔk okay. Ɣän kɛ cieŋ Ga̱a̱c Tut. Ɛ gua̱l in cuɔy wä jiöönä. Dee kän cä thur ni yɛ yɛn ɔ. Ca jɔɔk kɛ ba ji̱ luny in tämɛ. Ca cäk kulɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ nɔ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Kut Pulu thilɛ ram mi ŋa̱c thi̱n, thilɛ ŋu mi te thi̱n. Dee ŋä kulɛ luny, dee ŋä luny, dee ŋä luny ni. Cuɔ̱ŋ jiök wer. Dee kulɛ wäni kɛ wäär. Ca cäk kulɛ ni kɛn kuɔ ŋa̱c kɛn wee ɣän. I̱ dɔ̱ŋ i̱ ɣän ram mi stupid. I̱ dɔ̱ŋ i̱ bä wee bä i̱ wee jal mam mam. No. Ɣän. No. I cannot do that. Mëë cä guic, cä guic, cä wee nɛy ti ca plan wee dɔ̱ŋ baŋ wee pätdu baŋ wee käp. Nɛy ti a rial kä wi̱c carä. Kuɔ mi wa wä kɛ main road. Mi wa wä kɛ main road baŋ wee käp ɛ kɛn. Ba ŋä wä ni gua̱a̱th ya̱ŋä ni thi̱n ba wä yɛ Galuk ni ya lony. Ni ɛmɛ yɛ kac raar kä jälɛ kɛ bɛk mi duŋ di̱i̱t. Ca ka̱m piny kɛ ɣä kɛɛl mi naŋä ni kä America. Mëë cä guic cä wee ja̱a̱ŋä ti go̱r ni wä ba nääkɛn. Kɔ ji̱n ma bo̱r kui̱ yiëë. Ji̱n gat kɛ kui̱ yiëë wä mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ ciɛ wä i̱ riäm a ca̱a̱r ciɛ wä di ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi bäär mi ya thar rial kä ni wal. Jɛn ɛ ya dee nöön ɣä. Mëë cä ŋa̱c ɣöö ca plan ɣöö ba ŋɔk nöökɛn. Ni ɛmɛ cä jiɛɛr ɛ kal. Cuɔkɛ kaŋ la ɣöö wa̱a̱. Cuɔ luny jɔk the same way. Kɛ ɣöö tɛɛ nɛy da̱ŋ rɛw ni ɛ ɣöö röm. Cuɔ the same way. Cuɔ bɛŋ ɣɔɔ lɛ gekä. Cuɔ ben kɛ nɛy da̱ŋ rɛw jälɛ kɛ tet kä baŋ. Cuɔ rɔ bi win näk kɛ jɔk kal cuɔ bɛk di cuɔ wä nööŋ. Cuɔ rɔ bi rieny. Cuɔ wä ni thok yiëër. Cuɔ ku lɔ jal ni kɛ piny kumä. Cuɔ päl yɛ wi̱i̱dɛ mɛ bo̱r ɛmɛ. Mi ŋi̱c yɛn thar yiëër. Jɛn ɛ kään ɛnɔ. Kan wä kɛ duɔ̱ɔ̱p cuɔ wä jal cuɔ wä ni kɛ rɛy go̱rä. Cuɔ wä pɛn yiëërä ŋa̱c ket. Cuɔ ku lɔ jal ni kɛ piny go̱rä, ni kɛ piny go̱rä. Mi cɛ guiy ɣöö gua̱a̱m mi ci te kɛ ŋa̱t ɛmɛ nan bä ben nhial. Mi cɛ guiy ɣöö gua̱a̱m mi dee ruɔl luɔt kɛ jal kɛ wäär ɛnɔ. Thaap bä ŋuan kɛ wäär. Amäni mëë ci na pär kä ni wi̱i̱ mɛ bo̱o̱r. Kui̱ kä wee thar yiëër. Mëë la cual wee mɛ bo̱o̱r. Mëë cä gaar kɔ wä jiɛ ca ŋä jɔk ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Kɛ luk. Kä bi̱i̱ni. Ca nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca ku nään ɔ gua̱a̱nan. Kɛ kɔr ni̱n ti ci wä. Ca ŋä jiɔ ma ci kään. Yɛn nɛy tëë kɔn ɛ tekä yöt. Ɛ jɛn ɛ wä päl kɛ ɣän kɛ yöt. Ca ŋä jiɔ duɔ̱ɔ̱p mɛ ci bi loc jɔk kɛ jɛ. First time wä bä yöt wä nɛn. Cuɔ̱ŋä naŋ ɛ ga̱r kɔ. Cuɔ̱ŋä ga̱r kɔ tha̱a̱ŋ ka thi̱n tämɛ nɛy tëë naŋ kä ka tëë kä mɛ te ruac kɔn. Cuɔ̱ŋä jiɔt duɔ̱ɔ̱p mɛ ci bi luɔc jɔw kɛ jɛ ba wä nyääk kɛ nɛy ti. Cuɔ̱ŋä naŋ kä kɛnɛn. Jiɛn kä kɛnɛn cuɔ̱ŋä wä nyɔl rɛy thor biɛl. Cuɔ̱ŋä naŋ ni kä yöt. Cuɔ kulɛ wä päl ni kɛ duɔ̱ɔ̱p yöt. Ya̱ŋ jiɔ ma nɛy ti ba yɛ wä nyääk kɛn. Ma bo̱o̱t dum ŋäc ŋɔa. Gat kɛ to̱l ciɛ dum ŋäc yɛn ŋɔa. Dee yɛn ŋa̱c ɣöö nɛmɛ tɛr raan kɛ jia̱a̱ŋ. Ciɛ dhɔr raan ya dee bi dee walɛ. I̱ tɛkɛ kumɛ ja̱a̱ni mi kuɛ support. Nɛmɛ tɛr kamädan kɛ jia̱a̱ŋ. Dum ŋäc yɛn ŋɔak dee yɛn ŋa̱c ti cär kɛ tɔ̱rɔ̱. But kɛ wee yɛn ca gaatkun juɔc dɔɔr jia̱a̱ŋ. Na gaatkun ka cuc kä kɛm inä. Cia tharun kulɛ bi nyɔk wel. I̱ gaat kɔn cuc kä kɛmni. I̱ biakä kulɛ wä nyɔk li̱mä kä jia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn dee yɛn dhɔran kɛ jɛ mɛ. Kuɛ cia nɛn i̱ mi ruɔn ci min cä lar nɛn mi ji̱ ram te jɔ̱ɔ̱r nɛn. Mëë la maar la rol na bɛ män diaal bɛ kɛ rol cieŋ. Bɛ kiet bɛ wee nyaŋuŋu kui̱run, nyaŋuŋu kui̱run, nyaŋuŋu kui̱run. Kɛ ɣöö jɛn cärä kɛ run. Ma bo̱r yɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kui̱ yɛ run. Ɛ jɛn mi kuɛl ɛ nöök gat cani. Kä mi la̱r yɛ history dee nɛmɛ. Gar kɔn dee kɔn ɛ thar yiër ka tekä tëë waŋä naŋ ɛ kɛn. Kuɛ ŋäc kɛ jɛ wee ɣän caŋä dee nyääc ja̱a̱ŋ. Kuɛ ŋäc kɛ jɛ nɛmɛ ɛ tɛr kamädan kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ji̱n wur mi duŋ di̱t mi cië ma bo̱r. Yɛn ɛ wur mi duŋ di̱t mi cië gat kɛ to̱l ciɛ. Kua̱ pa to̱l päl mi go̱rkɛ ni mi̱eth kɛnɛ ma lual kiɛ ŋa̱ ti kɔn go̱rkɛ ni mi̱eth gar diaal ɛ kɔn. Kua̱ kɛ päl. Yɛn nɛy ti kɔn kula ji̱ cieŋ ni ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ cieŋ dhɔaran. Ŋa̱cni ɣöö dee yɛn kɛ car ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ̱ dee yɛn a la jiöc yɛn ɛ mi cäŋ ci kɔn gua̱y wuni la liɛɛr jɛ mäth. Kuäär nɛmɛ bɛ dhil guut. Kuäär kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ puc. Ba thilɛ. Kuäär ci mi̱eth cɛ lɔcdun kum. Mi lar ji̱ ji̱n ma lual. Kɛ ɣöö cä liŋ i̱ wa jɛn ji̱ ram kɛl yɛn ɛ tɛl. Ni tɛl jɛ dee puɔ̱c. Ɛ bia jɔɔt ikä. Ci kɛn yɛn gat ilap ruac kɔn thar yiëë pan ni ɛ wänɛ mɛ. Ɛ thikri dun in diɛn kueemɔ. Ɛ ɣöö mëë tëëk yɛ wan mɔ ɣöö liŋu kueemɔ. Ɛ ɣöö cikɛ yɛn ji̱ kumɛ dee la rɛl ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ dee la dɔ̱gölä. Kuɛ duŋ mi kɛ run da̱a̱ŋ rɛw tëë ci wä dee wä kɛ run da̱a̱ŋ rɛw tëë ci wä. Ɛn ni niɛn thiek ni wanɛ ni mëë tɛ̈r kɛ ko̱r ji̱ käny. Mëë la wa̱a̱ duŋ mi nuäär ɛ kɛl. Ci kɔn ruac inɛ. Ci kɔn ruac. Cɛ kula wä jam ca kui̱c wä ci yɛn a ji̱ nɛɛkiɛn. As long as we are not nɛɛkun, they don't care. Cikɛ kui̱ a diɛɛr thi̱n. Kɛ ɣöö wiaa neni nɛɛkun ŋäc yɛn ɛ ɣöö ci ŋäc kɛn ɛ ɣöö yɛn ci yɛn ɛ nɛɛkiɛn. Ban mi ciɛɛr ɛ bi li̱em dey i̱ bakɔ nɛɛkɔ ɣöö ni bakɔ ka̱m yɛ. Ciɛ ji̱n ma lual ci wä. Kä Jubɛ ni kädi kɛ ɣöö la wi̱i̱ li̱em. Ɛ jɔɔk ma bo̱o̱r dhatu ni ma bo̱o̱r ŋäc yɛ. Ɣän ni ram mi ŋäc jɛ ɣän ni. Ni ma bo̱o̱r ɣöö la jiɛn kä Makal bi jiɛn kä Makal in gua̱a̱nan bi wä kä Jubɛ tɛ ja̱a̱ŋ wä ti la wä li bi kulɛ wä liŋ kɛ jɔk ma bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r ɣöö ma bo̱o̱r tɔ̱rɔ̱ cä ti bi lɛ wä thi̱n kɛ ɣöö ŋäc mëë ci lat. Guic yɛn ɛ kɛ yɛn nɛy ti dee nɛy ruacdiɛn liŋ. Ku la wee number 4. Muɔc ni rɔ buar. Wec ɛ wec. Muɔc ni rɔɔdun buar. Wec ɛ wec. Yes. Mi cuali wee nɛnɛ ruac Kuɔth. Mi ci go̱k ɛ lar mëëdan. Yes. A wee bɛ fulfill la tɛn nɛy ti bɛ lɔcdiɛn bath bä kɛ wee bɛ nɔmɔ bɛ fulfill. La tɛn nɛy ti bath lɔcdiɛn kɛ wee ba mëë ca lar ɛ go̱k ba wä la̱t ɛ kɛn. Nɛy ti ŋuan carkɛ jɛ nɔ. A wee mi ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɛ wee nɛnɛ. I̱ ciɛ nyar kuay ti kuec kɛ lia̱a̱. I̱ ca wä ku puɔth thiaw. I̱ gaat Nairobi a dhil riaw bia riaw. Nɔmɔ mi te la kɔn a kɛn ni ciɛŋ. Ku la wee cuɔr rɔ̱dun moc ka̱a̱cni i̱ mɛ tek yɛ kumɛ thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän ruacdä bɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ talponä jɛn in cia nɛn ni la gäk rɔɔdɛ ko̱ la lethɛ. Ɛ min dee lar yɛ yɛn Nuääri diaal. Mi cia mi ce̱tkɛ mi naan mi cia nɛn ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Nathir ni. A lɔcdan a cia jiɛt. Ti ri bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Mi ciɛ lɔc ga̱n kɔn kɔ̱kiɛn yɛ lɔcdiɛn kum kɛ mi̱eth. Gaatkiɛn ëë ya juɔc dɔɔr ja̱a̱ŋ te mɛ ka cuc kä kɛm ni nɛ. Mi ciɛ lɔcdiɛn kulɛ kum kɛ mi̱eth ɛ ɣöö i̱ gaatkiɛn i̱ bi lɛn ni loc ni kɛn ni kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ba kula mam moc kɛ yio̱w da̱a̱r rɛw yio̱w diɔ̱k ba thok ran wä ka̱ŋ ɛn ɛmɛ. I̱ ba gaatkiɛn rɔm ɛ a lɔcdan cia jiɛth kɛ ti yɛn rɛɛ tɔ̱rɔ nɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Nuäär ɛ nation. Nuäär ɛ nation. Nation la cucɛ. Nation la cucɛ kä bɛ bi raar rɛy rikä. Nation i̱ cuali Nuäärɛ cucɛ walɛ, yes. But nation i̱ cuali Nuäärɛ bɛ bi raar rɛy rikä nɛmɛ. Ci mi la lar jɛ yɛ. A lɔŋ a canɛ ŋa̱c ɣöö nation mi cuali Nuäärɛ tɛɛr yɛ cäŋ nan bɛ wä lɔcdan kɔn diaal. Duŋ mi ca liŋ ni ruac nɛɛni. Ni cieŋ ɛ danɛ cä duɔl gan ni cä wä nɛn. Kɛ 2014, kɛ 2015. Mëë cä. Yɛn gar kɔn tekä Africa tɛ mi tɔt mi a bä kula yɛ kamɛ yar kɛ kä ram ɛnɛ. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni mi ci raan yɔ̱ɔ̱t ɛ kɛ. Kä ci raan ɛ mal gäk. Cu cua loc ni jɛ over and over and over and over again. Lɛn yɛ la guic i̱ ɣöö ram ɛ dɔ̱ŋ tɛ mi lät ɛ gɛr. Kɔn ɛmɛ di̱t ɛ kä yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɣän kä ruaadɛ kui̱ peth ɔ raan mi ciɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ kä. Kä kerɛ telephone käp. Dee yɛ la muc kɛ pursa kɛ kɔr. Ɛ tämɛ jɛn ɔ duɔl a gäär ni rɔɔdɛ. So raan mi ciɛ yɔ̱ɔ̱t ikä dee riɛl a diɛ bä ɣöö ram mɔ dɔ̱ŋ tɛmɛ lätdɛ. Bi raan i̱ yo̱o̱ thor jɛ one, two, three ni ɛ tämɛ. Ni ɛ tämɛ kar nɔ yek jɛn gɛɛr. Ɛ? So anyway kɛ ɣöö tämɛ, min nɛni latdä kɛ lath. Wec Nuäärä bɛ ben raar rɛy kä nɛmɛ. Min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ kɛ ɣöö ram dɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔk yɛth bɛ bi duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ gɛk. Min banɛ ŋäc ɛ ɣöö cieŋ nan ɔ tɛm i̱ cä kul dee lar nin mëë cä ŋäc ɛ ɣöö i̱ ciö duŋ, Nuäärä ca bath ɛ ga̱ri ca cuuni politic. Ruacdä mëë cä latdä ni duŋ mi canɛ ma liŋ ni. Kä cäŋ ni ɛn tämɛ can dɛŋ wä rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛ ɣän ni Nuäär ci mɛ cä gɔ̱r kä message ɛmɔ. Gaar kɔn Nuääri canɛ dee ci ruɔ̱n ɛ da̱a̱ ben nikɛ duŋ a bɛl ɛ liɛɛr. Ɛ i̱ tɔ̱ kɛ South Sudan ba lɛl i̱ jɛ ɛ i̱ South Sudan ba wec Nuäärä ba päl, ba päl. Ba kɔn gui̱ni wä dɔ̱ŋ i̱ di̱n i̱ South Sudan gaar di̱n i̱ wec Nuäärä gaar. Di̱n i̱ wec Nuäärä kä ɣöö South Sudan. Wec Nuäärä mi tɛɛkɛ mal, then bi South Sudan bɛ wä tɛɛ mal. Mi ji̱ ram mi di̱t lɔcdɛ kɛ South Sudan ɛ puc. But cu ɣöö ba wec Nuäärä ba kulɛ cuɔ̱ŋ piny i̱ kɛ ɣöö tɛɛkɛ South Sudan mi kua rescue kä Dinka. Bi ja̱a̱ŋ i̱ yarkɛ wec banɛ kulɛ wec kɛ kɔn nɛy ti kɔn banɛ South Sudan banɛ gaŋ ɛ ɣöö can i̱ cɛ bi club. Kanɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k gɛr. Ɛ jɛn ɛ guayɛ nɛy diaal kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Guayɛ kɛ nɛy diaal South Sudan mi ya lar ɛ wee cɛ bia wee. Ma wanɛ guɔ go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Ɛŋu gaŋ kɔn South Sudan kuanɛ nɛ kɔn kuanɛ ɣöl ɛ thuk kɛ jɛ mɔ. Kuɔn yɛ kɔn nɛy ti kɔn ci te kɛl kɛ kɛn te cual kɛ ro̱diɛn ji̱ kumɛ. Mi te ni wi̱dan kä wee kuanɛ sääm ni Nuäär. Nɛmɛ tämɛ dee mat thuɔ̱k. Banɛ kɔn banɛ ro̱dan banɛ duer banɛ lɛni nyɔni lɛni banɛ rɔ lɛni matkɛ. Tɔ̱ wee South Sudan mi kua sääm kä Dinka. Kan ma duer mi jiääk aar. My last message, dɔ̱ŋ tɛk ram mi a gui̱i̱ mɔ kä yɛn gaat kɔn tekä United States. Tɛkɛ message mi a cä lɛ pay nɛnä. Cärɛ mi nɛɛnɛ jɛ ɣöö US bɛ tekɛ election kä Nuäär community. I̱ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ election. Kuay lɛ kui̱ ɣöö mi kuɛ la Kɛ ɣän kanɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r mëëdan cä nɛn ɛ ɣän ɛ nɛy dɔ̱ŋ te na ruacni. Kɛ ala gar, Kɛ rɛɛ thuan i̱ cɔal i̱ Däk la nɛɛni ɛ tɛɛ warɛgakni la gɔ̱r ɛn ëë ɣöö dɔ̱ŋ dee reconciliation dee lat kɛ kamädiɛn. Kɛnɛ ga̱a̱c cuɛk cuɛk. Kualɛ kui̱ ɣöö nɔmɔ cɛ rɔ bi ri̱t i̱di kɛ ɣöö ɛn cä go̱r ɣöö cä bi focus thi̱n. But tämɛ tëë mi ɛ nɛɛni ni te ɣɔk election mi latkɛ. Kualɛ kui̱ ɣöö mi ca rɔ kulɛ bi mat kɛɛl. Kɛnɛ ɣöö ŋotkɛ mi ca rɔ mat kɛɛl. A kua̱r ruac ɣöö dɔ̱ ca rɔ mat kɛɛl. Mi tɛɛr ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r ɔ kɛ kɛ deri yɛ ku la̱r nɛy ɣɔn. Mi ca rɔ mat kä gɔaa mi ka̱r rɔ mat. Ɛ ɣän ni ram mi ni ɛn gat ɛ thuɔ̱ɔ̱n. La gua̱cä jɛ mäth. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ wee gɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bat mäni nɛy dhen ga̱a̱c cuɛk cuɛk. Bat ni nɛy mi cɛ wee gɔ̱ɔ̱r ɛ message. Tɛɛ mi la wee gɔ̱r tiɛt jɛ gɔaa nɔmɔ mi ki riɛm ɛ ti̱n i̱ wän. Tɛɛ mi la gɔ̱r ɛ piny duŋä dɛn ɛ no tribalism, no leŋu. Nɔmɔ nyuɔthɛ ni ɣöö mi lätdä kɛɛliw. Cä lätni ɣöö wec nuäärä kɛɛliw. Kä kuäär nuääri. Bat ni nɛy biɛtdɛ cä dee la̱r. Mi ci gua̱a̱dɛ ku thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ka ram bia kuany yɛn ji̱ US ɔ. Mäni mɛ bi dhɔran bɛ bi da̱a̱k walɛ. Dumi US mi bumɛ. Kɛ US ni ɛn ta̱a̱ nan ɛn tekɛ jɛ ɛn tämɛ ɛn United States wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Whether kɛ yio̱w kɛ kiɛ power tɔɔdɛ te thi̱n. Mäni nuäär bä mi ci Kuoth kɔn jakä ɣöö te kɔn kɛ population kä United States. Dee mi gɔaa bä dee ben kä United States. But mëë cɛ dee piny ci majority ti ala tin gɔw ti ŋuan cikɛ jiäk kä US. Kä cikɛ bi jiäk kä Nuer community. Kɛ ɣöö ci community kä US cɛ kän cɛ rɔ liŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ram mi bia kuanyɔ mi ci gari mi ca kuäärikiɛn pälɛ cikɛ ben kɛɛl. Ram mi bia choose ɔ. Cɛ dee ram mi ciek ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Kɛ ɣöö ga̱a̱c cuɔk cuɔk min jiäk kä jɛ jɛn. Ga̱a̱c cuɔk cuɔk mëë ci dhɔr nuääri tëë riek cuɛ cuuni ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ mi tɛɛ kɛɛl kɛ group tekɛ Riek Machar. A cuɛ wä ni ɣä Sudan. I̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛn gɔaa nɔmɔ. Ɛn nɔmɔ cɛ value community cɛ päl. Cɛ ga value community cɛ päl. Ku ɣän Gatluak mi ta̱a̱ kɛ party dä. Kä ɣän gat nuäärä. Mi ji̱n kuäär kä community kä a lɔŋ a cä wee kä ja̱a̱ŋ. Bi kulɛ tekä against mi kä ji̱n kuäär community kɛ leŋu. Cu ga̱a̱c cuɔk cuɔk cuɛ rɔ cuɛ U-turn cuɛ la̱t. Cuɛ wee a leth ni mi ti kä a i̱ ɣöö cuɛ rɔ cu ally kɛ party bɛ wä ni ɣä Sudan wee rɔ go̱o̱r guɔ̱r. Kä wa i̱ kuäär community. A lɛl a ŋuäni nɛy kuɔn a Gatluakni ci nɛy. Ciɛ ɣän raan a i̱ ɣöö kä a i̱ ɣöö la̱tdɛ jɛ kä more than ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Mi ɛ politic dee lar ɛ ɣöö kɛ kɔn political kɛ kɔn rival kä politic. But yɔp in ɛ ben dhɔran. Kɛ ɣöö mi gua̱c nɛy kä politic cä luɔ̱n i̱ ɣöö bi nɛy ɣöö nööŋ kä community. But cu ga̱a̱c cuɔk cuɔk cuɛ community cuɛ naŋ. Kuëë la wä lɛ la wä cär mi ɛ parallel to a i̱ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kä gat rɛɛ thuɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ jɛn ɛn. A jɛn i̱ cuŋä kɛɛl kɛ nuääri. Kä yɔɔp ɛ duɔl ɛ bä gɔ̱r gua̱a̱m ɛ cɛ duut ɛ gɔ̱r thi̱n. Nö duŋ mi cä ŋa̱c wee bä ruac kɛ kui̱dɛ nin ciɛ yä käm raar nɔmɔ. But ŋäc yiëë gɔ̱a̱r ruac lat ɛmɛ. No tribalism, no something about South Sudan. Kä jɛn i̱ kuɔn. Ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k. A ɣän i̱ yɛn ji̱ US mi ta̱yɛ kɛ election. Kɛn gaa da̱rɛ mi cikɛ ben kɛɛl ram bia choose. Guɛy kɔrɛ gɔaa. Tɛ ram mi kɛɛl mi yɛn nɛn. Mi ɣän ca dee kuany. Cä ciötdɛ bi la̱r. Min ca dee kuany jɛ jɛn ɛn. Ɣän Gatluak lo̱o̱ wut mi la give up. Ram mi la give up ciɛ ran. Kɛ ɣöö la lar kɛ jɛ ro̱l luɔ̱rä mëëdan inɛ. Ba wee ŋa ram mi gɔaa, ram mi gɔaa lɔ̱ŋ ba jiɔ ji̱n ɛ. Mɛ la riɛ ŋa i̱ ram mi gɔaa ci Amɛr Michael. Kuɔ̱m mi la lar kɛ jɛ nɔ. A ɣöö ji̱n mi la riɛ ɣöö ram ɔ mi ci Amɛr Michael i̱ ram mi gɔaa. Mɛ ji̱n i̱ ram mi gɔaa. Ɛ ɣöö mec la näk buɔth na thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th la ba wuni ti tuɔɔk ba nɛn thi̱n. Mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Ɛ tɛk mi ci tuɔɔk. Kä bi raan cu give up. The position ɛ, ko what I mean ɛ wä position du mëë ti thi̱n. Bi wä päl inɛ bi cu wä kä mɛ dɔ̱diɛn mɛ jiäk ɛn ɛmɔ. Ci community ciɛ dee luäŋ. Community wä bi ŋa̱t däŋ. Bi payɛr in ca la̱th thi̱n, bi mac in ca dɔp thi̱n, bi ŋot bä ti cuŋ cuɔ̱ŋ niku. Ɛ jɛn in gɔaa nɔmɔ. Mi pay ben. Ɣän ciɛ jɛ ruac in bek ɣän i̱ ɣän. Ku la wä cä nɛn kɛ wä dɔ̱n ca tämɛ ca mal ɛ ben kä lany ɛmɛ. Ɣän ram bia kuany kä United States ɛ gɛɛrɛ. Mi ci gaat da̱rä ben kɛɛl cɛ gɔaa kɛ ɣän kanɛ lɛ puɔl ɣä. Kä mi ŋot kɛ gööli. Okay, thil mi bä luäŋ kɛ lär, kɛ thil mi bä lat. Kɛ ɣän mi kɛ nɛ ga̱a̱c cuak cuak ɛ tɔ cuɔ̱ŋ rɔɔdiɛn tɔ. Inɔ. Mi ca lɛn kuany ni ram mi ciek ɛ ga̱a̱c cuak cuak kä community dan bä ŋot ɛ tɛ problem. Kä mi kɛ nɛ garä rɛ a thuan. Mi la gɔ̱r rɔɔdɛ nöö tribalism, mi nöö ni leŋu. Mi walɛ ni kuany ni ram bi lar wee South Sudan, ni South Sudan bɛ ŋot ɛn community dan bä tɛ problem. Kɛ la wee is up to you. Bia ta̱a̱dɛ bia ku guiy. But mi, Nuäär ɛ kɛl. Ɣän kɛ luk, ɛ ɣän ni Nuäär. Ram mi ken ni lar wee Nuäär ɛ kɛl. Ɛ bɛ wä la̱r rɔɔdɛ, ɛ ɣän a Riek Machar. Ɛ ɣän tɛ South Sudan mi kua̱ support. Ɛ ɣän raan Galuk. No. Ŋet ŋot kiri riɛk dhɔran kiri ni liw. Ci ji̱ Nuäär community, ala kua̱ gar bi kɔn tekä politics ci mɛ te nɛ kua̱ i̱ päl. I̱ mi dee i̱ kuany kä United States ba i̱ kuany ala kuäär kä Nuäär community kä United States i̱ kɛ ɣöö ku Riek Machar support. Ji̱ ram ɔ. Ciɛ ji̱ ram mi Nuäär community ka̱m raar. Rɛy ri kɛn ɛmɛ. No. But mi wa i̱ kuany ɣöö ji̱n wun Nuäärä. Mi wi̱i̱ Galuk wä nɛn mi cia tekä party kɛl. Kɛ ɣöö gat Nuäärä cɛ tekɛ riɛk. Bi cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl ɛ jɛn ji̱ Nuäärä thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ku cäŋ ɛ dan mëë ci nɛ ŋa̱c kɔn a Galukni kä nyin amni. A wee ca lar ba Riek Machar ba nä. Kɛ duɔ̱mi gɔlɔt. I̱ kɛ ɣöö Nuäär. Ku ɛ lar ɣöö ram mi nä Riek Machar. Ram ɣöö run mi wa ŋot tëëkä. Bakɔ wä gua̱a̱k go̱o̱r ɔm. Ku cɛ Riek Machar cɛ inäk kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ party mi cɔl ɣa̱c ɣöö. Nä Riek Machar kɛ ɣöö Nuäär. Cɛ politics a yɛ päl thɔŋɔ. But ba bä la ni ɣöö duŋ Nuääri. Nuääri bia kuany kä United States ɔ, i̱ kɛ ɣöö tɛ Riek Machar mi kuɛ support, i̱ kɛ ɣöö tɛ Galuk mi kuɛ support, i̱ kɛ ɣöö, no, Nuäär ma ciɛ Nuäär. But Nuääri bia kuany kä United States ɔ, mi wec wä lar ɣöö wec Nuäärä. Tɛ ci mi la lar kɛ mi ci cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋɛ bä wi̱i̱ kiɛɛr. Mi ɛ yi̱th ɣöö dit pɛn yiëër. Ram wec wä lar ɣöö ɣän mɛ cuɔ̱ŋ rɔ mɛ. Cuɔ̱ŋ rɔ kɛ ɣöö wec Nuäärä. Te mɛ tɛ wi̱i̱ ŋɛ bä. Ɛ yi̱th ɣöö derɛ pɛn yiëër. Ram ɛ kuany jɛ. Kuɛ run cä dhɔran cä bi wä päl pɛɛr. Ku cɛ ŋa̱c wä Nuäär ɛ kɛl. Cɛ ŋa̱c wä Nuäär. Mi li̱w gaat kä Bentiu ɔ. Ɛ cam kɛ ni yiëli. Dhɔr mi ji̱ cop kɛ run ti cuɔp kɛ 25. Ɛ bi Nuäärä lar wä ci gaat dee li̱w kä Bentiu. Gua̱a̱k kuc oil lɛ ben thi̱n. Ɛ cɛ bi lar wä Riek Machar bɛ kä Bentiu ram ɛ kuany jɛ ɛ Nuäär. Ram mi wee ɣän cuɔ̱ŋ rɔɔdä kɛ wee ɣän kua IO support, hey, ɣän kua cuɔl gäkä support, hey, ɣän kua Gatwec support, hey, ɣän kua Galuk kua support, ram mi ɣɔr ɛ kuany.